Так, вай Бена, Нижневартовский района ахка чохь ду. ХӀара Ӏаьржа-Шовда олуш шовда ду. Лаьтта хьадолуш доккха хи ду. ХӀокхахь масийттана хьадолуш ду. НогӀан самый коьртана гун ду. ХӀокху чу когаш чу бехк. Оцу чохь дукха ца Ӏало, куьг чу девза, куьг ца дитало. ХӀунда аьлча тӀех шийла долуш, хӀокхунах Ӏаьржа-Шовда хӀунда аьлла ца хаьа суна. Ну, шийла шовда ала дезаш дара, дан тӀе чӀогӀа шийла ду, коьртаниг ду. ХӀокхо хьан кожаный заболевание муьлхха хилахь, хьан чӀовра тӀе йолуш йолу цамгарий, чӀовра чу цамгарий, и лечить деш. Уже массарна а хаьа хууш. ЧӀогӀа дика ду. Массанхьара нах боху, кхин, ну, тӀе ван хала ду чӀогӀа. Ну, хӀара ахка ду. Ну, хӀара ахка йистехь ду хӀара хи. Иштта ду кху.